Horas sa manginang, pajupang hita mo sa di channel YouTube namion, marhitiak kapikiran namin na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di turpuk jamita nang si patol hasota di partangyangan songoni nang di parmingguon si ganup minggu. Di video nang patol nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 6 Juli 2025, Minggu patuluhon dung Trinitatis. Jala turpukta ima sian Galatia bindu onom ayat 10 sada sahat ro di ayat 10 walu. Galatia bindu onom ayat 10 sada sahat ro di ayat 10 walu. Amanginang duk takas hujah hami turpuhon jala hupa husor-husor hami oma na perjulu di pikiran nami narikot si ingototta taringot tu surat ni Apostel Paulus tu Galatia macai arga situtu jala macai bagas laho patuguhon dohot papoliton haporsiaon ni ruas ni huriei maradopon Tuhan Yesus Kristus jala paingoton jala mangarahuton tu bagasan rohani nasida ia haluaon nunga sahat tu ganup na porsea marhite holan asini roha sola gratia silehon-lehon ni debata tu ganup na porsea di ibana silehon-lehon ni debata marhite na porsea dapotan haluaon holan alani asi ni roha marhite na dipatutoru debata dirina gabe jolma ibana di bagasan Kristus Jesus laho manobus paluahon sude jolma manusia na di bagasan dosa dipatutoru dirina macari kodoi dia tusi huria na di Galatia asa ganup na mandok dirina porsea dohot na mangajar hon poda taringot tu holong ni rohani debata mangolu di bagasan serep ni roha dao sian ginjang ni roha. Saya takas do ginjang ni roha mian di piga ruas huria na mian di Galatia ala di hilala nasida nunga dia tusi nasida hatorangan taringot tu barita nauli taringot tu ansidot holong ni rohani debata jala i mambain diri nasida menganggap lebih pantas, lebih baik, lebih suci daripada orang lain, terutama manakin soal ginjang ni roha jala bangga donasida di hadirion si songoni jala las ditugihon dodonganna tu poda ni nasida naso si tongbe hobartu na pinodahon ni Apostel Paulus taringot tu asi ni roha na paluahon jolma manusia. Jadi ide benna apala di turpuk taon songon si paingot parujungan didok tadahamuma balgani surat ni tangaku patuduhon rupani keseriusan sian nasarohana ia menulis dengan emosi dalam artian bukan marah tetapi perasaan yang sungguh-sungguh mengajak asa diingot nasida ansidot holong ni rohani debata napaluahon jala toktong mian nasida di haporsiaon si songoni unang munggil nasida tu poda naro sian akka naso makanguluhon ha kristeno ni naso makanguluhon ha porsiao ni naholan manggoari dirina
na porsea alai dang dia tusi nasida sasitong na ha porseaon nasitong maradopon debata jaladang dihanguluhon nasida ala saimian di bagasan ginjang niroha. Kesombongan adalah racun yang merusak. Kesombongan bagaikan racun yang merusak tubuh. Demikianlah ia juga merusak kehidupan, merusak segala sesuatu yang baik, melenyapkan dan mematikan bibit-bibit kasih sayang, kasih persaudaraan akan musnah karena kesombongan itu. Anehnya, masih saja ada orang-orang tertentu yang tetap bangga dengan hal itu, dengan beraninya mengajarkan itu juga kepada jemaat-jemaat orang-orang lain. Ini benar dok Apostel Paulus di ayat 12. Sude narikot roha dihasangapon ni perdagingon manosak-nosak kamu pasunaton asal unang taonom na pangalilean siala silang ni Kristus. Ima akana sida na makobasi holan mangalului sangap di dirina. Orientasi mereka adalah dirinya. Maka dalam teks kita ini dibicarakan tentang hidup baru. Adalah satu orientasi hidup yang berubah. Tujuan hidup yang berubah. Way of thinking. Ngajut joton di dok Apostel Paulus. Duk porsea au di Kristus Jesus. Dada au guru diau. Alai Jesus do napuna au. Omma ngulu nem baru. Jadi ngulu nem baru bukan sekedar apa yang dipahami orang-orang tertentu dalam jemaat Galatia ini. Ikon gabe songon halak Yahudi, ikon marsunat, semua yang mengotak-ngotakkan dan membeda-bedakan, tidak akan ada kasih di dalamnya. Tidak ada ajaran yang benar di dalamnya. Sebab ajaran yang benar dalam Kristus Yesus adalah mempersatukan semua orang di dalam kasih. Jadi dang sitong ngulu yang baru dipatudu ataupun ditandai dengan apa yang disebut di Turpuk tahun imataringot tu parsunaton. Dang isi ngulu nem baru. Alai ngulu nem baru imataringot tu orientasi hidup yang berbeda. Bukan kesombongan, bukan diri sendiri, alai saluhutna bain sangap di Kristus Jesus. Ido ngulu nem baru. Alan ido mole do imana muse di Turpuk tahun. Alai daoma sian au nama muji diri anggo sosiala silang ni Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite ibana do tersilang portibion diau. Jala au pe tersilang do maradopon portibion. Penyangkalan diri. Ya, macairi kot da au guru diau. Alai Kristus do. Atong tapar roha homa orientasi ni kehidupata sionari. Asa unang holan namandok rupani na mengajarhon holong di bagasan Kristus. Alai masih tetap membeda-bedakan. Masih tetap suka dengan gaya hidup eksklusif. Tidak mau berbaur. Padahal gereja kita HKBP sudah mencanangkan atau mempromosikan gereja yang inklusif terbuka. Alai gereja yang mempromosikan inklusif terkadang di bagasan nape godang dope na berperilaku eksklusif. Holanau, manang ikonau, jalatuau, mangaitu diri. Semua pelayan Tuhan yang hanya mementingkan dirinya, mencari kemuliaan pada dirinya sendiri, bukanlah pelayan sejati,
tetapi pelayan yang hanya melayani sebagai satu pekerjaan saja tanpa menghidupinya. Atong nang hitabe akaruas ni huria marhiti turpuhon unang be merohadiri. Ido lapatan ningulu nembaru. Tujuan orientasi berpikir kita nunga ikon marasing be. Sian orientasi berpikir doh tujuan ningulu ni portibion. Jadi saudara apostol Paulus molo holan di portibion doh hamu makirim colma nadu mangol ma hamu. Alani do benedok museru pani diturpuk taon dukon ni i unang ma pola disusai agia isi au ai hupa buat doa katadda ni bugang ni Yesus di dagiku lapatanna nunga hupar mudarhon pangajarion poda nasi tong sian Kristus Yesus jalatari dadi nang hitape unang beholan identitas Kristen na porsea holan mengaku setiap minggu au porsea alai dang mengulu Kristus di bagasan pamatakta dang tapardagikon tahanguluhon poda nasitong. Tong mulai dok topik minggu menjadi ciptaan baru gabe tinopana yang baru. Bukan sekedar tanda-tanda seperti yang disebutkan di teks ini bersunat atau tidak bersunat orang Yahudi non Yahudi dang disibe alaina tinopana yang baru ima pikiran yang baru orientasi hidup yang sudah berbeda. Orang-orang percaya harus berbeda memandang kehidupan ini. Apa sebenarnya yang kucari? Apa sebenarnya arti kehidupan? Dan apa sebenarnya tujuan akhir yang harus dimenangkan? Ikut takas deh. Lau tu dia doau. Ahado lapatan ningoluku.